Tīkina e hine tama ki te wai tapu nui na Tāne, Tāne te wai ora Tāne miro i nga Tāne koakoa whakaohongia mai I tēnei pō e rekoata ana ō mātou reo, nō mātou e waiata ana i te oriori Raukawa, me kī ko te ingoa o te oriori nei ko E Onge Āku E. Koira te ingoa o te, o te oriori, koira tētahi o nā kupu ā, me uaua ā, ka rangona i ēnei rā. He roa te oriori nei. Ā, me kī, ki nā whakaaro o te nāianei he roa. Engari, mehemea tātou ka titiro ki ngā mahi a ngā mātua tūpuna, ā, arā noa atu nā waiata i mōhio ai rātou, arā noa atu nā karakia. Kei te waiatatia te orokohanga mai o tātou, o te iwi, o Raukawa, ō tātou pānga, ngā tātai, mai tua whakarere iho i ō tātou atua, me ngā kōrero tuku iho o waenganui i tērā wā tatū noa mai, me kī ki tēnei wā. I runga i te tūmanako ka whakatōngia ērā kōrero kaua ki ngā tamariki anake, engari ki ngā kōpū, ki ngā pōtiki, ki ngā pekepoho, otirā nō ngā mātua e waiata ana i te oriori, nō te whāereere e kōpū ana, arā, kei reira te, te kōpū e whakarongo ana ki ngā kupu. Ana, koirā tētahi o ngā rerenga o te whiti tuatahi. Ka noho Ko te oriori he rite ki te pukapuka. Ana ka waiata ana i te oriori nei, ā, kei te, kei te taki koe i ngā kōrero tuku iho o Raukawa te tupuna, otirā o tātou, ā, Raukawa te iwi. Nō reira, koia. Nō reira, ko te tūmanako, ka taka te wā, ā, ki taku whakapono, ka, ka ako te iwi i te oriori nei, Kua mōhio noa atu ki ngā kōrero tuku iho, ana ki te pātaia a ā tātou tamariki, ka pakeke, ka kaumātua tōna wā ki te pātaia rātou, oh, e mōhio ana koe ki ēnei kōrero, e mōhio ana koe ki te hekenga mai o Tainui, e mōhio ana koe ki ngā kōrero a pā ana ki ngā pakanga, ngā tūtohu whenua, ngā roherohenga, ngā, ngā wehewehenga me ērā kōrero katoa, ana, kua taea e, e rātou, otirā e tātou ērā kōrero te whakataki nā runga i te mōhio ki te oriori nei. Waiatatia! Koirā te mea nui ki a au, moumou taima ki te kore tātou e waiata i te oriori, ā, ka mutu, kei mahue hoki ērā atu o ngā mōteatea, waiata koroua rānei, ā rātou mā, ehara i te mea ko tēnei oriori he takatakahi i ērā mahi kāo, engari ko te oriori nei hei manaaki, hei taunaki, hei tautoko i ngā kōrero tuku iho, kua oti kē i ō tātou mātua tūpuna, otirā, nā waiata, kua oti ērā waiata kei reira he kōrero, ana, ko tā te oriori nei he tautoko hoki. Mātua rā kia waiatatia te katoa. Engari ko te āhua o taku tito, ākuanei pea ka taunga te tangata ki ngā kupu o te oriori ka taea e ia tētahi whiti te tango mai i runga i te hāngai ki te kaupapa kei reira rā ia. Nō reira ērā āhuatanga katoa. Nō reira, koira te, koira te mea nui ki a au. Waiatatia, ākona hoki nā kōrero, kia pā hoki ngā ringa, ki ngā maunga, ki ngā awa, me ērā wāhi katoa kei roto i te oriori. Kai, kai. Ka motu nuitia te taukaea i konei, e onge āku e.